Wejherowo – jakość miasta. Wejheropolis – duchowa stolica Kaszub. Miasto obdarowane bogatą historią, dziedzictwem wielu kultur, potencjałem regionalnej tradycji. To unikalne miejsce na mapie Pomorza rozwija się w harmonii z naturą, mimo upływu setek lat, od kiedy Jakub Wejher ukształtował tę przestrzeń dla siebie i dla potomnych. Przez urokliwe zaułki prowadzi turystę szlak kaszubskich nut. Uważny wędrowiec odkryje na trasie czerwoną różę, sakralny symbol i motyw wejherowskiej rozety. Wejherowo to dynamicznie rozwijające się miasto na miarę XXI wieku. Posłuchajmy opowieści o miejscach i dokonaniach, którymi szczycą się gospodarze. O zabytkach, które odziedziczyli i z troską je pielęgnują, a także o nowoczesnych obiektach zbudowanych z myślą o przyszłości. Był rok 1643, gdy Jakub Wejher założył na terenie wsi Śmiechowo osadę o nazwie Wejherfrej, Wejherowska Wola. Wejherowo to szczególne miasto zabytek. Jest jedynym na Pomorzu miastem założonym przez osobę prywatną. Pomiędzy rzekami Białą i Srebrną wokół wytyczonego rynku powstała zabudowa mieszkalna, świątynia i szpitalik. Najcenniejszym zabytkiem Wejherowa jest XVII-wieczna kalwaria, perła architektury sakralnej Pomorza i Polski, ufundowana przez Jakuba Wejhera. Kaszubska Jerozolima, którą tworzy 26 barokowych i rokokowych kaplic, została wkomponowana w malowniczy krajobraz polodowcowych wzgórz morenowych. To unikatowy w skali Polski park modlitewny i bodaj najdoskonalszy w Europie kompleks kalwaryjski. Wejherowo nazywane jest duchową stolicą Kaszub. Najliczniej pielgrzymi odwiedzają miasto w Wielki Piątek, by z udziałem misterników kaszubskich przeżywać wspólnie odtwarzane misterium męki pańskiej. Właścicielami miasta byli przedstawiciele znaczących w Rzeczpospolitej rodów. Najpierw Wejherów, potem Radziwiłłów, Sobieskich, Przebędowskich i Kejserlingów. Podziemia kościoła klasztornego ojców franciszkanów kryją grobowce znakomitych przodków Wejherowa. Skarbem tej świątyni jest słynący łaskami obraz Matki Bożej Wejherowskiej, koronowany przez papieża Jana Pawła II. Kościół wraz z kalwarią tworzą ważne na Pomorzu sanktuarium pasyjno-maryjne. Bogate dzieje Wejherowa znalazły odbicie w jego kulturowej przestrzeni. Tworzyli go ludzie wielu narodowości i wyznań. W ciągu wieków zmieniali się jego mieszkańcy, natomiast pamięć o dokonaniach minionych epok nie tylko nie zaginęła, ale jest pieczołowicie pielęgnowana. Dbałość o dziedzictwo kulturowe stolicy Kaszub jest widocznym wyróżnikiem miasta. To nie krótci, to nie dłudzi, to Kaszebsku stolica. To Kaszebsko stolica. Z dumą wyśpiewują popularne rymy alfabetu kolejne pokolenia Wejherowian. Kaszubskie tradycje żyją współcześnie, pielęgnowane przez pokolenia mieszkańców miasta i okolic. Wzory kaszubskie są pieczołowicie przenoszone na przedmioty użytkowe i pamiątki.
Kaszubski język regionalny, literaturę, kulturę upowszechnia przede wszystkim Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej, posiadające okazałą siedzibę w byłym Pałacu Przebędowskich i Kejserlinków. Język kaszubski łączy wpływy polskiego, dolnoniemieckiego, połapskiego i staropruskiego. Używa go z dumą około 100 000 Kaszubów, a jego status prawny reguluje ustawa o mniejszościach narodowych i etnicznych oraz o języku regionalnym. Doskonałą lekcję regionalnej historii i atrakcyjnym pomysłem na zwiedzanie miasta jest Szlak Kaszubskich Nut. Nuty w formie wyliczanki to nie tylko popularny akcent folklorystyczny tych okolic. W czasie zaborów pruskich stanowiły rodzaj hymnu, zaświadczając, że Kaszubi mają własną stolicę, kulturę i język. W kulturalną tradycję duchowej stolicy Kaszub wpisało się w ostatnich latach znakomite widowisko artystyczne Verba Sacra, modlitwa katedr polskich. Wejherowska kolegiata to jedna z 11 świątyń Europy, w których corocznie odbywa się to wydarzenie. Słowa psalmów wypowiadane po hebrajsku, polsku, grecku oraz w regionalnym języku kaszubskim pięknie brzmią w zabytkowych murach kościoła. Józef wysadził ty swojego ojca i swoich braci i dał im posadowi w najlepszym dziele Egipty. W Wejherowie można dostrzec, mimo upływu setek lat, wszystkie ślady jego bogatej historii i dokonanych przemian. Powstająca współcześnie architektura miejska komponuje się z historycznie ukształtowaną zabudową. Troska o tradycję i dziedzictwo idzie w parze z budowaniem miasta nowoczesnego i przyjaznego. Jedną z największych inwestycji Wejherowa ostatniego dziesięciolecia była budowa imponującej przestrzeni Filharmonii Kaszubskiej. Futurystyczny obiekt został uroczyście otwarty w 2013 roku. Pełni rolę Wejherowskiego Centrum Kultury, jest sceną koncertową, areną wielu działań artystycznych, chlubą i kolejnym potwierdzeniem jakości miasta. Wejherowo to miasto kultury, tętniące życiem przez cały rok. Miasto kreatywne, zaangażowane, otwarte na twórcze eksperymenty. Wejherowo to miasto wkomponowane w zieleń, zdrowe i przyjazne mieszkańcom. W filozofię ekologicznego miasta wpisuje się aktywność, ruch, zaangażowanie w każdą imprezę o charakterze prozdrowotnym. Stałym wydarzeniem rekreacyjnym w kalendarzu dorocznych imprez jest popularna akcja Wejherowo biega. Duchowa stolica Kaszub jest położona w północnej części województwa pomorskiego wśród zalesionych morenowych wzgórz. To wzgórza Kalwarii najpełniej tworzą modlitewny park leśny, miejsce kontemplacji i wypoczynku. Zieleń Wejherowa jest zakładana oraz pielęgnowana w harmonii z historycznym założeniem urbanistycznym. Unikalny, zrewitalizowany park miejski wraz z Pałacem Przebędowskich i Kejserlinków
jest ulubionym miejscem odpoczynku mieszkańców Wejherowa o każdej porze roku. Róża wpisana w rozetę, logotyp miasta, znalazła swoje centralne miejsce w naturze. W rozmaitych swych odmianach jest ozdobą parku miejskiego, usytuowanego między Kalwarią a tętniącym życiem centrum Wejherowa. Jakość miasta to dbałość o mieszkańców, o ich poziom życia, o solidne wykształcenie, oferty pracy, rekreację i relaks w czasie wolnym. Tę jakość potwierdzają liczne nagrody, ale jej najlepszym wyznacznikiem są liczne inwestycje realizowane w mieście. Budowane i modernizowane są kolejne osiedla, powstają nowe, odważne realizacje urbanistyczne wkomponowane w tradycyjny układ centrum miasta. Wejherowo, wchodzące w skład aglomeracji gdańskiej, jest bardzo dobrze skomunikowane z Trójmiastem. Mieszkańcy cenią sobie te atuty. Bardzo chętnie wypoczywają u siebie i zapraszają turystów, goszczą pielgrzymów, chwalą Jakuba Wejhera i siebie samych za idealny wybór miejsca, w którym zdecydowali się zadomowić.